Саха эр киһитэ илиитинэн үлэлээтэҕинэ көхсө кэҥиир айар-тутар дьоҕура сайдар. Бүгүн биһиги устар бөлөх Василий Колесов уонна Дмитрий Никифоров айар мастарскайдарыгар кэлэн турабыт. Кинилэр манна сахалыы матыыптаах малы-салы уонна маннык олус тупсаҕай тутуулаах оҥоһуулаах саахымат остуолун оҥороллор. Бүгүн ол туһунан биһиги эфирбытыгар кэпсэтиэхпит. Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, аһаҕас эфиргэ мин Софья Наумова үлэлиибин. Үтүө күнүнэн Василий. Күнүнэн. Дьэ, Василий, бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Дьэ, хас сааскыттан бу маһынан үлэлиир буолбуккунуй? Мин Орто Халыма Сыбаатайыттан төрүттээхпин. Орто Халымаларга эҕэрдэ. Ким билбиккэ барыларыгар. Оҕо эрдэхпиттэн дьарыктаммытым. Үөрэнэ сылдьан оскуолаҕа трудовик учуутал баат Кудрин Николай Михайлович диэн. Онтон уһанаммын бу хаҕынан бу антыбын. Оны аан бастаан тугу оҥорбуккунуй Василий? Маннык тетах оҕо сылдьан сен оҕолор курдук аптамаат, мас аптамаат оннук маннык. Онтон хартыына рамал, оһурдааххат хартыынаны рамала арааматын оҥорбутум оһурдаах. Онтон аһаҕалаабытым. Оһурун биэт хайа. Онтон аан бастакы дьэ улахан үлэҥ туох этэй Василий? Оттон ол улахан үлэм диэн сундук баар этэ. Оһурдаах бичиктээх улахан. Ол ый курдук оҥорбутум. Ол баар улахан үлэм. Уонна барыта маннык оһуор. Именно оһурдаахтары оҥоро сатыыбын. Оһуора сатыыбын бэйэм. Хаһарбын маһы хаһарбын сөбүлүүбүн ол иһин. Именно оһурдаах маллары оҥоробун. Аны күн бүгүн дьэ Василий эн тугу оҥоро сылдьаҕыный? Бу саахымат заказ. Саахыматынан көмүллээри гынныбыт Бу үһүстэн бэһис алтыс саахымат поппуһалаах бу бу ыйга кэтэр Ол бу бу саахымат, бу бу эмиэ саахымат атын вариана ол курдук. Ну дьэ бу саахымат остуола төһө өр оҥоһуллан таҕыста Василий? Биир остуол оҥоһуллан, дьэ айыллан тахсарыгар төһө бириэмэ наада эбитий? Бу нэдиэлэ буолар эһэ маннык курдук плюс-минус буолуоҕа оһуорун хаһан барытын кэдиэйдээн хайаан курдан оһуорун хаһан лаахтаан марилкалаан диэбит курдук нэдиэлэ нэдиэлэ нэдиэлэттэн карта курдук ордуон да Түргэн эбитти түргэн это түргэн биһиэхэ бытаан курдук Василий Антон дьэ бу барыта илиинэн оҥоһук буоллаҕа дии. Барыта дии оҥоһук. Кыһан, дьэ бу быһан оҥорор буоллаххыт, ону дьэ бу остуол үрдүгэ, кэтитэ төһөнүй? Бу остуол, именно бу остуол холобур 62 сантиметр. Кэтитэ биэһуон манна. А так изначально бу туох этэ? Настольный диэн оҥорбуппут. Манна настольный остуолга ууран бу курдук этэ. Оннук заказтаабыттар. Онтон көрөн бараннар атахтааҥ диэбиттэр. Ону бу атаҕын эбэн биэрбиппит. Атаҕым уһуттаах уонна хаспыппыт. Ону маһа тугуй Василий бу барыта бэс туу биитэр эссе манна ханнык эмит материал киирдэ дур? Бу бэс, барыта бэс. Бу сирэйигэр хатыҥ фанератын сыһарбыппыт. Уонна барыта бэс буолар. Ону маскытын эрдэттэн хатараҕыт дуу биитэр тута Хатарабыт курдук мас буолуохтаах. Обязательно курдук мас буолуохтаах. Инчэҕэй мас атан хаалыаҕа, кыйыаҕа, эрийэ барыа, хайа барыа. Өлүһү бу именно курдук буолуохтаах. Ону түһэр курдаҕатый Василий? Тан сайын биир сайын сытар холобур. Куура хатахтаах күдүкэргэ. Күҥҥэ буолтах. Оннук курдабыт. Тобу хирэйэ фанера диэтиҥ дьэ ону хастаах фанера дьэ бу остуолга барсар эбитий? Тан арааһын боруобалааппыта так алталаах фанера самай биһи оптимальный курдук биһи бэйэбит көрүбүтүгэр. Уонна дьэ бу маска маннык олус кыраһыабай гына кыһар эбиккитчи. Бу сыалай мастан хаһан таһарабыт. Сыһыарыҥ муотах наар хаһан таһарыы. Онто диннен кыһабыт, бу шкуркалыыбыт бартын до конца вот маннык. Бэйэн кыһарбын наһаа сөбүлүүбүн диэтиҥ дии. Сөбүлүүбүн Сөп, Василий дьэ бу остуолбутун ситэри биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан арыйыахха дьэ бу икки өттүнэн тардыллардаах эбит. Ону маннык гыннахпыт арыйдахпытына дьэ бу саахымаппыт фигуркалара сылдьаллар дии. Тугар даҕаны. Маннык куурталаан кээһиэххэ сөп эбит. Бу фигуркалара ханнык маһый, Василий? Бу фигуралара хатыҥ. Маннык туохтаах искусственный замшалаах тугун полировкатынан дьаппатын диэн. Бу коробката эмиэ искусственный замшанан кэтиитээхиллэр. Ону бу Дуобаттаах онно. Фигураларгын хаһаргытыгар анал инструменынан туттаҕыт дуу, биитэр эмиэ илииннэн дуу? Тон бу токарный станоктаахпыт. Токарный станокка кайыбыт онтон илииннэн син биир доработкалаан биэрэбит оҥорон эбии хаһан стамескалаар, онтон шкурка диэн курдук. Ону саамай уустук дьэ ханнык фигураны оҥорор бириэмэни ылар эбитий? Бириэмэниттэн булар. Бу барыта дииннэн кыһыллахтаах. Иди бу жаман токарный оҥорбот. Барыта дии кыһыыта. Василий, эн тоҕо дьэ бу саахымат остуолун оҥорорго санаммыккыный? Бэйэтэ эмиэ туспа историялаах диэбитиҥ дии. Оттон туох маннык аҕам дуобатчыт кандидат шашкаҕа. Бэйэм кыратык кэмэ саахымакка оонньуубун. Хайдары маннык оонньуулар эмиэ чугас курдуктар диэн сөбүлээн туран оҥорор манныктара. Ону дьон төһө сэргиирий? Дьон сэргиир эһэ. Заказ барыта закаһынан оҥоробут барыта баран иһэр утары. Холобур оҥорон баран маннык туран хаалбат. Син биир ылан иһэллэр. Баран иһэр. Оттон барыта эрдэ заказтыыллар, эрдэ эрдэ оҥорон. Оҕонтубут ыытан иһэбит сразу. Василий бу биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Саахмат остуолун сыаната төһөнүй диэн ыйыппыттар. Остуол буоллаҕын бу настольный маннык маннык остуолга уурар настольный просто бэйэтэ. Он сэттэтте аҕалыыбыт. Он сэттэтте аҕалан араас буолар. Он остууллаахтар бааллар. Бу маннык обычно икки устууллаах буолааччы. Ол уже отучча отучча курдук буолуо бу сүлбэ бэйэтин. Бу фигураларбыт караастаахтар булакаттар бааллар. Бу маннык ким хайда заказтыырынан дьоҕус соҕустар бааллар. Бэйэбит маннык өһөбүдүбүт. Улахан уже нестандарт ол иһин үчүгэй баа көстүүтэ. Маҕаһыын кин курдугатах. Дии. Уонна дьэ бу улахан эҥин эбиттэр дии оҕо тутарыгар хабарыгар, улахан киһи оонньууругар даҕаны олус үчүгэй. Бу краскатыгар киирдэхпитинэ дьэ маска ханнык краска ордук барсар эбитий, Василий? Бу ханнык Бу морилкалар барыта туспа краска буотах именно морилка. Бэһин маһын сааһын бу кистээбэт бу көстөр тахсар. Лахтаата көсө көстөн кэлиэ. Бу махагон диэн. А так красное дерево бар, дуб бар, орех бар. Хайдах хайдар. Та бэйэ маннык ордоробут хайдар. Мас Более натуральный. Сааһын, оһуорун мантарын бартын көрдөрөр эбитчи. Ол таһынан дьэ лахтыыр эбиккитчи. Лахтыыбыт. Ханнык лааҕы эн ордук сөбүлээн туттаҕыный? Тон самай яхный лак чуй. Өр куурар только бу көрөҕөт бу кирбэчиэн үчүгэйбэт көстөр. Маҥнай грунтовкалыыбыт, хайыбыт онтон лахтаан берет. Хастараҕа. Оттон сорох матовый заказтааччылар оччоҕуна биир наводный основе биһэбит. Матовый өҥнөөхүнэ. Ким хайдах заказтыырынан. Заказчиктар туга этэрдэрин бартын толоро сатыыр толкуйдуоробут. Сеп, бу көрөөччүлэрбит суруйбуттар сакааска оҥорор дуо саахымат остуолун диэбиттэр. Оҥорор буоллаххытчы. Сакааска оҥоробут Василий дьэ бу аһыллар сабыллар дьи ону фурнитуратыгар ханнык фурнитураны туттаҕытый? Оттон бу маннык крепежтан ылабыт маннык бэйэтэ маннык сүүрэ сылдьар гына. Бу тугу тухайа бу маннык удобный маннык үчүгэй Таттаҕа кырдара маннык үчүгэй Фурнитураҕа бааллар манныктар. Булабыт. Онтон бу иһигэр эссе тириини килэйдээбиккит быһылаахчы. Искусственный замша бу саахыматтарын маннык сарапайдаабатын дьон маннык транспортировкаты даҕаны уонна көстүүтүгэр даҕаны туох курдук бу бу же материалынан бу тугаҕан эмиэ маннык сыһаран биэбит халтарыйбатын диэн халтарыйбатын кодировкатын сарапайдаабатын диэн Василий Антон эн бэйэҥ дьэ саахымакка дуомакка оонньуугун дуо кыралан оонньуубун ханнык буотах та та атака дүүбүн. Бэйэ кырдыгыр оонньооччубут. Онтон дьэ бу уһанар, ону-маны оҥорор эйиэхэ тугу биэрэрий? Оттон бэйэм сөбүлүүбүн маннык уһанарбын. Билиэмэн билбэккэ таараҕын, хайыыбын. Ол үчүгэй. Оттон сайын өттүтүгэр эссе дьиэ тутабыт диэн эппитиҥ дии? Сайын дьиэ тутабыт аһа. Бу икки ыйынан бүтэн баран дьиэ тутуохтаахпыт уже. Саҕалыыбыт уонна күһүн тымныйар диэри. Дьиэ. Дьиэнэн. Это дьиэ беседка, банникта туох сакаастыылларынан. Уонна дьэ бу мастерскайгытыгар эн табаарыскын кытары үлэлиир эбиккин. Аха бүгүн Дмитрий кэлбэтэ гынан баран манна иккиэн үлэлиибит диэн эппитиҥ. Ону доҕордуулар иккиэн маннык тэҥҥэ үлэлииллэрэ туох үчүгэйдээх эбитий Василий? Олус үчүгэй. Өйдөһөбүт Диманы кытта ыраатта сылдьыбыппыт, үлэлээппит ол иһин. Кини уопсай маннык оҥорор коробкатын мин резьбалыыбын. Токарнайга кемиспейдээбитинэн турар хайыы. Үчүгэй ыттан соҕотох уһанар курдук буолбатах үчүгэй тохтах. Киһи баарын Аны капсетаган хайыгын спокойно олорогун кофелыыгын. Аны ким саамай дьэ идеяны угааччы буоларый бу маннык оҥоруохха, итинник гыныахха диэн. Иккаттыттан кыйы. Эмискэ хороот дьимкэ түбэт идеялары берер. Уонна тугун эмиэ сүбэлэһэбит. Именно манныгар вот хайдах быһыылаах булуохтааҕын бардын сүбэлэһэбит. Онтон баһарсабыт. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлии турабыт. Онон дьэ бу мас ууһа Василий Кольцевка ыйытыктаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүмербитигэр суруйуҥ. Василий хайаан даҕаны эһиги интириэһиргиир ыйытыктаргытыгар хоруйдуоҕа. Василий, онтон дьэ бу бэйэ дьыалатынан маннык дьарыктанар туох кэрэхсэбиллээх уонна уустуктардаах эбит дии санаатыҥ? Оттон уустуктардаах иһин материал булуоххун наада хайыаххын атыылаһаҕын, дуоскатын куурдаҕын, материал атыылаһаҕын. Ол, ол туох уустуктардаах диэххэ. А так үчүгэй эһэбидибит маннык уһанарбытын. Бу дьиэ тутуутуттан ханньа Наталья диэн маннык дьарыктана сылдьабыт. Кыһыҥҥы өттүтүгэр. Кыһыҥҥы тымныы ыйдар үс ый туруорбутугар диэн. Манна арендалаан олоробут. Сахабулка. Уонна дьэ бу биир куһаҕана диэн бириэмэ уһаннахха биллибэккэ ааһан хаалар диэн этиҥ дии. Оттон биир өттүнэн оннук курдук. Биирдэ өйдөөтөххүнэ киэһэ булан хаалбыт. Хоруох киэһэ аҕыска диир сылдьабыт. Бириэмэни билбэккэ хаалабыт. Эбиэт да куттаран биһэбит хороҕор уһан олороммут. Оттон куһаҕан булла да иһин үчүгэйдээх куһаҕаннаах диэн курдук. Үлэлэргитин ханна тылааччыгытый Василий? Эбэтэр ханнаны туттараҕыт дуу? Туттарбаппыт эһэ. Ватсабынан заказтар киирэллэр, киирэ тураллар. Пока улаханнык хайдык тохтуулуктар. Өссө, өссө даҕаны хаста заказтаахпыт. Саахымат эрэ буолбатах. Остуолла олоппостоор диэбит курдук. Эмиэ оһурдаах бычыктаах барыта. Оһурдаах ылаһатыбыт заказка. Ону оһуору маннык кыһар элбэх бириэмэни эрэйэр эҥин буолбатах да? Элбэҕи эрэйэр. Бириэмэ барар. Только бэйэп сөбүдүүбүт маннык оһуордубут. Уонна оһуорбут хаһан хатылаабаппыт син биир. Маннык майгынныан сөп, но атын буолар. Хатыламматтар диэ оһуордара. Ми трафарет оҥоробун, оһуордуубун, ол трафареппын быраҕан биэрэбин. Биир сабылуунан барыларын штамповкалаабаппын. Барыт барыта. Бу холобур бу оһуор башчатын бу оһуордааҕар. Кырдьыкты даҕаны майгыннаспаттар эбитти. Майгыннаспаттар. Ону бэйэҥ үлэлэргин дьэ бу атын сиргэ көрдөххүнэ билиэҥ этэ дуо Василий? Билэм. Бэйэм илиим билэбин. Аны эн бэйэҥ Халыматтан сылдьабын диэтиҥ. Ону холобур бу хоту дойду оһуора уонна дьэ бу киин иһир оһуордара уратылаахтар дуо Василий эн көрдөххүнэ? Барыта биир был. Хахалыы буоллаҕына хахалыы. Там мин оһуордарыгын үчүгдүк көрөр этим, оһуордахпыттан көрө сатыыр этим, ол иһин бу маннык оһуордарым оҥоробун. Уонна хахалыы оһуордары оҥоробун. Ону үлэҥ бүттэҕинэ төһө дуоһуйааччыгыный Василий? Төһө астынаҕыный эбэтэр бэйэҥ эмиэ кыратык алҕастары булан ылыаххын сөп дуо? Оттон туох диэххэ сөбүй? Хороҕор уже бүтэн хаалла диэммин хайдары хайдары пустой баар буолан хаалабын. Атын үлэ баар буолан үчүгэй аһа. Так, дуоһуйабын бэйэм оҥорбуттан астынабын ээ. Биир кылгас баар буоллаҕына, онтун көннөрө сатыыбын иккис атын үлэҕэ. Уонна тугу уларытыахтаах бүтэрэн бараммын тугу аныгыскы атын булуохтааҕын көрөбүн. Хатылаабаппын көрөчү. Буотун. Тугу эрэ иһин биир араас булар. Хас биирдии үлэ оччоҕуна хатыламмат буоллаҕа дии. Хатыламмат. Тус-туспа эмиэ көрүҥнээх, быһыылаах, таһыылаах, таһаалаах буолар буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу холботолуургар тоһоҕону биитэр ити саморез диэн баар дии, ону эҥин туһанааччыгын да? Суох бу барыта килиэйгэ сылдьар уонна мас мас шпуннарынан килиэйдибит барытын туттаран тоҕо диэн манна суох буолуохтаах. Бу манна эрэ саморез баар буолар туохтарыгар да бу бэйэтин кэлигэр готовый. Фурнитуратыгар. Уонна барыта килиэй. Ханнык килиэй ордук диэтиҥ бу маска? Мин бу маннык столяр, э, столяр буотах титан манныгы туттабын сөбүлээн. Маска ордук эбит да? Маска ордук. Оттон киһи араас араастык кайдар. Ким момент столяр, ким ханныгы аратына. Мен манныгы сөбүлүүбүн. Уруккуттан туһанабын маннык килиэй. Василий онтон дьэ уһанаргар эйиэхэ саамай туттар инструменнарыҥ ханныктарый уонна дьэ бу маһынан дьарыктаныан баҕалаах киһиэхэ саамай ханнык инструменнар наада буолар эбиттэрий? Уһанарга тугудан уһанаргыттан бу холобур коробкатын оҥорорго бу ханнык станок, рейсмус надо фигураларын оҥорорго туох токарнай Мин буолла бу резьба кэнигэр манныктары туттабын. Хаһаргар. Хаһаргар. Штикеллерим хомойуох билин дьиэбэр хаалтара. Бу дьиэбэр дем киһэннэн хайабытым, резьбалаабытым. Онно штикеллердим. Так бу бу манныктар. Уонна шкуркалаам. Самый үлэтэ шкурка. Элбэх шкурка барара буолуо дьааларгар. Шкурка бара уонна бартын маннык быһах суола хаалбаккына маннык бартын Мэрийэ тахсахтаахын күнү быһа. Ол хаама үлэлээх ол. Тулуйан олоруохха наада. Василий бу биһиги көрөөччүлэрбит суруйаллар, олус элбэх ыйытык киирбит. Ханан баалларый диэбиттэр. Телефоннарын нүөмэрин этиэххит дуо диэн ыйыппыттар биһиги көрөөччүлэрбит ону бассаапка бу суруйбут дьоннорго ыыталыахпыт дии телефон нүөмэрин Василийга Халыматтан эҕэрдэ диэннэр дьэ бу биир дойдулаахтарын эҕэрдэлэрин ыыппыттар ханнык нүөмэргэ заказтыахха сөбүй диэн олус элбэх киһи ыйыппыт Василийга Орто Халыматтан Сыбаатайтан оскуола коллективтан улахан привет диэннэр эмиэ дойдулаахтарым Коллегаларым мин түөрт сыл туохха үлэлээбитим. Трудовигынан оскуолаҕа үлэлээбитим Сыбаатайга. Ону оҕолору иһин биир бу уһанарга Уһанарга үөрэтэн Сеп, бу эфиргэ көрөмүт үөрдүбүт аҕай айар үлэҕэр өссө элбэх ситиһиини бу курдук айылҕаттан бэриллибит талааҥҥынан талааҥҥын ыһыктыбакка өссө даҕаны элбэҕи айа тута сырыт дьолу баҕарабыт диэбиттэр. Олоппостоох остуол нобуор сыаната төһө буолар диэннэр эмиэ буһуруйбуттар. Олоппостоох 30 30 буолар. 30 буолар. Сеп уонна урукку алдьаммыт олоппоһу ремоннуллар, реставрациялыыллар дуо диэннэр ылыспыттар. Суох. Бэйэбит эрдэх. Ата биһи дьиэбитин тута барабыт чугаһаата диэн бириэмэбит кылгас хаалла. Март ыйга барабыт уже. Бу төһөс биирдибитинэн. Ону хайын устата хас диэни тутаҕытый Василий туруораҕытый? Оттон дьиэҥ объемуттан хаҕылаан диэх курдук. Маннык диэн кыайан эппэппин, потому что дьиэ кадэр, онтон ханньана таарыйа беседка оҥоробут, онтон баанньык оҥоробут, онтон эмиэ дьиэ кадэр. Быйыл улахан дьиэ саталга туппуппут арчы дьиэтин улахан дьиэ аҕыс кырыылаах. Онтон хаҕалаан барбыппыт. Өйдөөбөппүн точно төһө буоларын хас дьиэ сылыгар тахсан тахсан умнан биһэн. Элбэх Оччоҕуна дьэ бу дьыл түөрт кэмин устата эн бу маһы кытары үлэлиир мөхсөр эбиккин дии. Оттон дьиэҥ эмиэ мас төгүрүк хылыбыһа маһы кытта тустабыт. Тустабыт оттон Димкалыын киһилдьэбит. Сайын бригадалаахпыт Димка баар. Онтон кыһын бу маннык. Ону сайын үлэлии сылдьаҥҥын холобур бу кыра маннык дьоҕус миэбэллэри оҥороргун эйин ахтааччыгын дуо Василий? Особенно бу резьбалыырбын ахтабын. Кырдаара олорбут киһи спокойно олорон резьбалаабыт киһини дии саныыбын. Да буоллар сайын чугаһаабаппыт. Үлэбит элбэх. Уонна маннык бу оһуордаах, мандардаах эҥин дьиэлэри туппутуҥ дуо, Василий? Тутан Оннуктары бэйэбит төһө билибит оннук заказтары оһуордаах наличниктара оһуордаах эбэтэр сложный аҕыс муннуктаах дьиэлэрин ылбаат оннуктары төһө билибит икки этээстээх беседкалар оннук оннук оҥорторааччылар төһөннөн ыарахан оччоннон сөбүлээн оҥоробут интэриэһинэй коробканы тутар курдук буолбатах үчүгэй туохтаан Уонна маннык толкуйдуур, айар, дьоҕуруҥ эҥин аһыллара Оннук Кыратык киһи төбөтүн сынньа түһэр буоллаҕына интэриэһинэй оннук дьиэлэр сөбүлүүр Сөп. Василий Антон, дьэ бу саахмаппыт остуолугар эргиллэн кэллэхпитинэ, дьэ бу фигураларын бу анал станокка кыһан бараммыт илинэн оҥоробут диэн эппитиҥ дии. Станокка илиинэн кыйыбыт оҥоробут. Бэйэбит анньан оҥороппат. Онто ити тугу толкуйдааппыт, шаблон оҥороппут, ити болгарка илбиппит. Оны арый төһөмө түргэтээтибит. Станокка. Онтон хим биир илиинэн кыйыбыт. Бартын илиинэн илиинэн имэрийэн кабыры хим биир илии үлэтэ бар. Ону билигин тиит маһынан эҥин үлэлээччигит дуо? Бу фигуралары хатыҥнар диэн эппитиҥ дии. Бу хатыҥнар бу кыралар бэстэр. Бу сааһа үчүгэй батык көстөрүттэн бэһинэн оҥоруохпут диэн буолла. Маннык көстөр. Уонна тиити боруобалаабыт киһи тиит өссө үчүгэй саастаах буолуохтаах. Өссө кыраһыабай буолар. Би именно маһын сааһын сүтэрбэккэ маннык ол иһин морилка краска буотах маһын сааһа тахсан кэлэрин курдук оҥораатыбыт. Топ маннык пластигын курдук буолбатах мас курдук көстөр. Мас маһынан турар курдук. Бу айылҕа бэйэтэ оһуордаабыт оһуордары көстүөхтээхтэр диэн оччоҕуна толкуйдаах буоллаҕын дии. Уонна дьэ бу үлэҕитин бүтэрдэххитинэ кимиэхэ көрдөрөөччүгүнүй Василий аан бастаан? Маҥнай кэргэммэр көрдөрөбүн. Кини строго судья туох куһаҕаннааҕын сразу этэр туох тугун тугар оһуор улаххан эбэтэр оһуора простой соҕус диэн кини кини эппитинэн хайыбын. Үчүгэй буолла үчүгэй диир. Куһаҕан туох эрэ баар буоллаҕына куһаҕаннаах буоллаҕына сразу этэр маннык маннык туохтаах маны сыыспыкка тэҥин диэн. Алҕаһын булан Алҕаһын булан. Василий, онтон дьэ бу оһуорбут бу кэтиттэ хас миллиметри бу? Дириҥэ. Дириҥэ. 5 миллиметр. 5 4 хайдах ортотунан 5 болар. 5 миллиметр. Бу сыалай мастан хаһан таһаарабыт. Оннук. Бу маннык станок бар. Манныгынан грубайын оҥоробут. Бу хаһыыта ровно бу турар бу быһаҕа. Онтон бу основатын ылан биэрэбин грубай. Онтон диэти резактарбынан маннык барытын резагынан быһабын. Онтон мушкурка. Василий Антон дьэ бу туохтарын шаблоннары бырааттаан иһэбин диэбитиҥ дии. Оһуордары бу... Ата туора ууран иһэбин. Чугаһаабаппын ол шаблоннарга. Ону дьэ төһөннөн дьэ бу интэриэһинэй ээ дириҥ оһуордаах даҕан хоччоннон интэриэһинэй уонна кэрэхсэбиллээх диэн эттиҥ дии. Саамай сөбүлүүрүм ол шаблон оҥорорум. Хайдах оһуор тахсарын көрөн ойуулаан, харахпар ойуулаан көрөбүн. Ол саамай сөбүлүүрүм ол. Ол иһин ити шаблоннарбын ылар Это саҥаттан саҥаны оҥорум. Оны хорохтор пластикка оҥоруоххун эҥин дииллэр, вечный буоллун диэн. Суох диибин. Кумааҕы оҥоробун, хуруйабын бүттэ. Уже туһаммаппын ол кэннэ. Олоһуорбун. Ол иһин майгынныыр да буоллаҕына син биир син биир атындаах буолар хайдаар олоһуорум. Барытын саҥаттан оҥоробун. Сеп Василий бу биһиги көрөөччүлэрбит суруйбуттар. Дорооболоруҥ Василий наһаа үчүгэй үлэлэрин көрөн сэҥээрдим, айар үлэтэ сайдан истин диэн баҕа санааларын тиэрдибиттэр. Биир дойдулаахпытын Васяны көрөн наһаа үөрдүбүт. Сунтаартан Светлана Николаевна айымньылаах үлэтигэр үс үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт диэбиттэр. Василий үлэтэ-хамнаһа тахсыылаах буоллун, дьон-сэргэ хайҕалын, махталын ыла турдун диэн эмиэ бу олус истиҥ суруктар кэлэ тураллар. Ленскэйтэн Захаровтар эмиэ эҕэрдэ диэбиттэр. Василий уонна дьэ эн туох ыра санаалааххыный? Бу айар үлэҕэр. Айар үлэбэр уһунугар улахан туох эрэ буфет оҥорбут киһи тухайдахты диэн оһуордаах бичиктээх. Ол билиҥин ол тугумуннук. Ыраһанам. Туох хаһан кыллара биллибэт да буолларыттан. Ыраһаналаах улахтаах киһи туох эрэ. Оннук ханалаахпын. Барытын оһурдаан, бичиктээн оҥорорум. Сеп Василий бу хасырда биһи биэрибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Хассын көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох кинигэ иккис чааһа Саҥа дьылынан хас биирдии саха киһитигэр күндү бэлэх. Кинигэттэн 20 маастар-кылааһы дьиэҕэ-уокка аналлаах туһалаах сүбэлэри, телевидение биэриилэриттэн видеолары көрүөххүтүн сөп. Кинигэҕэ киирбит маастар-кылаастар олоххут устата өрүү көмө буолуохтара. Бастакы тылаһааччыларга дьэрэкээн ойуулаах, сүбэлэрдээх халандаар бэлэх уунабыт. Кинигэлэри Блес маҕаһыынтан уонна айар кинигэ кыһатыттан атыылаһыҥ.